A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika zawn ah nu le pa nih thazaang na kan pek i a mino zong caan hmang kho dingin hmunhma na kan pek caah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. BBC mino kan ṭhanchonak hi a ruang zei ah si lo. Nu le pa nih atu nai ah kan chairman nih chim cang bantukin nu le pa thla cammi tampi kan i ngaih hna i a Pathian duhmi nu le pa tampi kan i ngaih hna caah hin a si ko ti kha chim ka duh i thazaang tampi rak kan chuahpiak chin ula nan fale hna hi nu le pa thlacampiaknak thawngin khuaruahhar in Bawipa nih a kan hman hrimhrim lai timi te zong kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Nan zapi cungah kan i lawm tuk. Atu hi mino hi caan hman tawite a duhmi ca caan hman sau bik zungzal kan si te. Caan hman sau bik zungzal kan si. Atu hi pahnih a tling deng cang, voi dang ahcun kan ṭin deng tluk kha si. Natin nu nu le pumh zong kha tuni cu vun kan thawn piak deuh te ko law, tlai deuh zong vun i pum te ko law, mino zong kha paruk le cheu hrawng zong kan i pum kho ko lai timi te kha hika zawn ah vun chim ka duhmi a si. Sicun Pathian Pathian sinah thlacam ta usih. A thiangmi ka Pa, velngeitu ka biakmi ka Pathian, tuni caan ah na mithiang vialte na dawtmi na fale a Bawipa na kan kawl ṭhan i Bawipa nangmah thangṭhatnak zong Bawipa na kan pekter ṭhan caan na cung kan i lawm. Tuni caan zongah Bawipa na bia kan chim lai. Thlarau Thianghlim minung aw minung bia i tel hlah sehlaw na bia thiang te si sehlaw Bawipa na bia ṭhawnnak ummi nih kan lungthin tawng sehlaw ka Pa hika zawn ah a thazaang um ti lomi thazaang laknak siseh law Bawipa hika zawn ah Bawipa i sersiamnak a um khawhnak dingah a thiangmi ka Pa na duh ning bantukin rian ṭuan law Bawipa kan chim thiam ah siseh kan chim thiam lo ah siseh nangmah nih sunparnak run co ko sawh tiah Jesuh min bawmh hal bun thla ka cam ka biakmi ka Pa ka Pathian. Amen. Sicun a Pathian bia nan i kan sisi ahcun kuan hnih Korin a ngan panga a hme a 16 in a tang kha kan zoh ṭi hna lai. Pathian bia upatnak te he kan zapi te kan ṭhutnak kha sau caah kan zapi te kan dir hna. Pathian bia ṭihzahnak te he rel ding kan vun sawm hna. A kuat hnih Korin a ngan panga a hme 16 in 21 kha si lai. Cun kan hmu dih rua tiah ka ruah i kan zapi te Pathian bia rel ding in kan vun sawm hna. Cucaah ahohmanh hi minung rel in kan tah ti hna lo. Voikhat cu Khrih kha minung rel in kan rak tah ve. Sihmanhsehlaw atu cu cu bantuk cun kan tah ti lo. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Cucaah kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin a hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sual phawtnak ding caah cazin chungah a khumhpiak hna lo i kannih cu a hawi i a ser hnanak biachim kha a kan fial. Cucaah Khrih lamkaltu bantukin kannih cu kan ra. Kannih nih kan in nawl hna hi Pathian nih an nawl hna bantuk a si. Pathian he i rem ko u tiah Khrih min in kan nawl hna. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo, sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmhter i cucaah amah he kan i pe ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Kan zapite kan ṭhu hna lai. Tuni caan ah nan sin i Pathian bia chim kai tinhmi a tlangtar i ka chiahmi cu Jesuh Khrih he i ton timi a si. Jesuh Khrih he i ton ti a si lai. Tuni caan ah biahalnak in thawk ka duhmi cu nan nunnak cio ah hin Pathian ṭhatnak, Pathian dawtnak kha midang nih tette an khaan tawn. Midang nih Pathian ṭhatnak an chim tawn tikah nang kha kha bantukin Pathian ṭhatnak, Pathian dawtnak kha tehte khaan awk na ngeih lo caan, na nunnak a ro caan hi a um tawn maw ti ha a hmasa bik ah question biahalnak vun tuah ka duhmi si. A pahnihnak cu. Na nunnak ah sualnak tei na duh ko natein mitthli he Pathian sinah hi cu a ṭha bak lo, hi cu ai dawh bak lo ti na thei thla na cam tawnmi, bawmh na hal tawnmi tei loin atu tiang ah hin cu sualnak nih cun na nun an nenh rihmi na si sual maw ti kha a pahnihnak ah question vun thawk ka duhmi si. Cun cu lawng si loin pathumnak ah cun kan nunnak ah ruahchannak dong in ruahchannak ngei loin a ummi kan si sual maw? Lungrethei in ah midang lawng nih Pathian dawtnak an chim, Pathian ṭhatnak lawng te an chim i kei ka nun ah ya hihi a um ve lo. Pathian ṭhatnak hi ya, Pathian dawtnak hi ya kei hi chim awk taktak ka lungthin hin a um taktak lo, ka lungthin chung a chuah taktak hnga lo. Zeitindah si ti hi question nei hal ve tawn maw ti hi vun chim ka duhmi a si. Cun cu lawng si loin midang nih Pathian dawtnak tette an Bawipa nih a thlennak hna kong tette an khan tikah kha nun ah khan na zoh hna kei ka nunnak ah a phan lo tiah nahchuahnak bantuk zong in maw lungthin hoi hna a ngeimi kan um sual maw ti hi vun chim ka duhmi si. Lung a dongmi a ngaihchiami tuni caan ah hin chim ka duhmi cu a kei cu kei thleng kho bal ti men lai lo, kei cu Pathian hin a ka ser kho ṭhan men lai lo ti he a ser tharmi ka si kho lai lo ti a ruatmi kan um sual maw? Kan um sual si si ahcun tuni caan nan sinah ruahchannak chim ka duhmi a um. Thawngṭha nan sinah Pathian bia chim ka duhmi a um. Cucu Pathian bia nih zeitindah a kan ti ti si si ahcun a pakhatnak ei ka zawn ah kan timi cu caang hlei suinak kan zoh cun mi zeihmanh hi tiah ti Bible nih timi cu if anyone tiah ti mi zeihmanh hi a ti. Hi mi zeihmanh a timi chungah hin mi vialte kan i tel dih ti hi chim ka duhmi si. Hi mi zeihmanh a timi chungah hin Greek mi zong si hna seh, Jew mi zong si hna seh, cathiam zong si hna seh, mifim zong si hna seh, mifim mithiam lo zong si hna seh, sualnak i a khatmi zong si hna seh, holh phun zakip a hmangmi vialte, vawleicung mi vialte zong hi si ko hmanh u si law, hi mi zeihmanh hin kan i tel ti hi hika zawn ah chim ka duhmi a si. Sualnak ah ngakchiat tein a sual pengmi, khua lak zongah a hi pa hi cu a chia kha bak tiah timi, sualnak ah lungre theiter lengmangmi, mi fahnak a pe zungzalmi, sualnak in a ṭhangmi, nu le pa zong mitthli a tlaktermi si ko hna usih. Sualnak phun zakip a tuahmi mifir zong si ko seh hna seh, mi lihchim zong si ko seh, nu le pa sualnak a tuahmi zong si ko seh, amah le mah ei zuarmi zong si ko hna seh, a lung a hak tuk cangmi hi pa hi cu ai thleng kho ti lo, hi nu hi cu ai thleng kho ti lai lo tiah timi zong si ko hna hmanh seh law, Bible nih hika zawn ah timi cu mi zeihmanh hi a ti ser ṭhan khawhmi a si ee ser thar khawh ṭhanmi a si. Ahohmanh hi serter khawh ṭhanmi lawngte, ser ṭhanmi lawngte an si kho ti kha hika zawn ah biatak nih a kan cawnpiakmi a si. Sicun zeitindah ser thar cu kan si khawh lai, ser ṭhan cu kan si khawh lai ti si si ahcun Bible nih a kan cawnpiak lomi cu mi zeihmanh he Adam he an i ton tikah ti lo, Abraham he an i ton tikah ti lo, Elijah he an i ton tikah ti lo, thawngṭha chimtu pakhat khan he an i ton tikah, prophet pakhat khan he an i ton tikah a ti lo. Mi zeihmanh he Khrih he an i ton tikah cun a ti. Jesuh Khrih he an i ton a si si ahcun mithar a si kho ti hi ka zawn ah hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Mi zeihmanh nih Khrih he an i ton tikah cun ser thar ṭhanmi a si kho. Sicun cu bantuk in mi a sertu pa, mi a ser khotu, mi thar a ser khotu pa cu ahodah a si? Jesuh Khrih ahodah na si? Jesuh Khrih aho taktak dah a si? Ti hi tawite vun langhter ka duh. Luke nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih cu Pathian thluachuah a cungah ummi pa a si ee tiah. Jesuh Khrih cu a nungmi Pathian Fapa a si ee tiah a kan ti. Jesuh Khrih cu vawlei khamhtu a si ee tiah a kan ti. Jesuh Khrih cu thlarau le mei in tipil a kan petu ding a si ee tiah a kan ti. Jesuh Khrih cu mi cheu nih cun John the Baptist a si an ti. Mi cheukhat nih cun Elijah a si an ti. A cheu nih cun prophet ah an ruah. A cheu nih cun saya bantuk men ah an ruah. Sihmanhseh Peter nih Pathian fimnak nih a khahtermi Peter nih a chimmi cu nangmah cu Pathian fapa a nungmi Pathian fapa na si ee tiah Peter nih tette a khanmi kan hmuh. Jesuh Khrih cu a thi i thihnak in thawhter ni thum hnu ah a simi kha a si i atu cu Pathian orhlei kam ah a ṭhumi pa a si. Cu Jesuh Khrih hi i ton hnu lawnglawng ah hin thil khuaruahhar a cang kho. Mi zei paoh i ton hin thlen khawh i sersiam khawh a si lo. Voikhat cu aa cawnpiaknak ka kalnak ah kan upa pakhat hi kumpawng a khai zung a khai a duh tukmi kha si. A ka thawek timi cu ka nupi hi Malaysian a phan lai a ka ti. Ya khi kan i hei ceih Pathian bia kha ya hihi kan nunnak ah thil a thurhnawmmi zumtu kan nunnak a ummi cu kan tei ding a si lo maw ti kha question ka hal. A hi thamtham cu phang hlah ka nupi a phan lai i kumpawng cu direct kai phiat colh lai a ka ti. Oh a ṭha ka ti. A si a hmaan ko a phiat zong ai phiat khawh men ko hnga. Sinain zeidah ka chim duh ti cu kat timi cu ka u na nupi he nan i ton in nei phiat te ding nakin Jesuh Khrih na dawt ruangin nei phiatmi kha ṭha deuh ee ka ti. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti si si ahcun Jesuh Khrih he i ton tikah hin ser tharmi nunnak thar hi a um kho. Khuaruahhar he Jesuh Khrih le misual an i ton tikah hin a cang zungzal vawlei cungah khuaruahhar ngan bik a cang zungzal ti he vun chim ka duhmi a si. Cucu khuaruahhar vawlei cungah khuaruahhar phun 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 tampi a um. Cucu Jesuh Khrih kha ti cungah a kal khuaruahhar a si ko. Cun khuaruahhar simi cu Jesuh Khrih nih mithi a thawhter hna khuaruahhar a si ve ṭhiamṭhiam. Jesuh Khrih nih minung thong nga rawl a pek hna khuaruahhar a si. Jesuh Khrih nih mitcaw an mit auter hna i kebei a kalter hna khuaruahhar an si ko. Sihmanhsehlaw khuaruahhar ngan bik tiah kei nih ka timi le Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti cun sualnak ah ai nuam i sualnak ah khat i sualnak lawnglawng a duh i sualnak kha a tlaihchanmi pa kha sualnak ah a diriam tein khua a sami pa Pathian kong zong a ruat bal lomi pa kha Jesuh Khrih an i ton tikah cun Pathian a daw bik pa an i chuahmi hi khuaruahhar taktak ah kei cu ka chiahmi si. Pathian a daw bakmi pa Bible ca ai tlaih bal lomi Bible ca an i tlaih i Pathian bia an chim e. Pathian bia a chim ngam lomi a ningzah pang taktakmi Pathian bia an chim khi khuaruahhar taktak a si. Cucu khuaruahhar ngan bik a si. Nupi le a vel pengmi hna, zudin sainak in nupi le a buaipi pengmi hna, fale a vel pengmi hna nih Jesuh Khrih han i vun ton tikah cun nupi le daw bik ah fale daw bik ah an i chuak. Cucu Jesuh Khrih he i tonnak lawng in a si ti hi hika zawn ah hin vun chim ka duhmi a si. Zeicahtiah cun hika zawn ah Paul nih hika zawn Korin mi hna a chimh tikah mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun an i ton tikah cun an nunnak an i thlen kha Paul hrimhrim nih a nunnak in a langhter ve. Paul hrimhrim zong hi a nunnak ai thleng ve mi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zeitindah cucu Paul cu ai thlen ti si si ahcun kan theih dihmi kha a si. Caang 16nak kha kan vun rel si si ahcun a timi cu cucaah ahohmanh nih minung rel in ka tah ti hna lo. Voikhat cu Khrih kha minung rel in ka rak tah ve ee. Paul nih he Jesuh Khrih a rak hmuh tikah khan a kong a rak theih tik khan aw mi pakhat kha hruaitu men pakhat khat biaknak a buaitertu pa a chuak cang mu tiin a rak hmuh ve cu a rak ruah ve cu. Jews mi hna kan biaknak a hrawktu ding pa a chuak ve mu, cucaah cu hrem ding ah tiah ai thawhmi pa a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he an i ton tikah cun Paul cu Khrih caah hngawngtan in a thimi pa a si. Jesuh Khrih he an i tong. Cucu zeidah si rih ti cun Nikodemu zong voikhat cu zan khat cu Jesuh tong ding bak ah Jesuh sinah a va kal i Jesuh Khrih he bia an i ruah i sertharnak kong hrinṭhannak kong bia an i ruah. Cu tikah Nikodemu zong cu Pathian bia an i ruahnak in a nunnak ai thleng i Johan a ngan pasarih a hme 50 kan zoh sisi ahcun Jesuh Khrih ṭanhtu ah a cang. Jesuh Khrih cantu lawng ah cang lo i Jesuh Khrih ruak vuitu ah ai cang. Cucu Jesuh Khrih he ai tongmi hna nun a si. Cun cu lawng si Zakia zong kha a nunnak ai thleng ti hi hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Luka ngan hlei kua a hme pakhat i a hme pahra kan zoh si si ahcun zeidah a si ti si si ahcun Jesuh Khrih kha hmuh a duh tuk. Jesuh Khrih kha ton a duh tuk tikah miniam te a si caah zeidah tuah ti cun thingkung cungah a kai i Jesuh Khrih a vun hmuh tiah Jesuh Khrih nih rak ṭum ka sinah na inn ah kan tlung lai tiah a ti. Cu tikah a inn ah a tlung i Zakia cu Jesuh Khrih sinah Zakia nih titin a timi cu Bawipa ka ngeihmi hnarcheu he misifak sinah ka pek lai i ka hlenmi hna an um sisi ahcun a let li in ka cham hna lai ti. Jesuh Khrih nih zeitindah ai thawi ti ti sisi ahcun hi pa inn ah hin khamhnak a phan ee, hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Zeicah ti cun Jesuh Khrih he an i ton caah a si. Jesuh Khrih he an i ton caah kha pa kha cuticun ai cang. Cu lawng si lo mifir vailam ah an tahmi hna pa kha kan vun zoh ta lai. Jesuh Khrih kha ai thaw timi cu Jesuh Khrih na mithiang mi nang he na rat tikah rak ka philh te hlah law. Jesuh Khrih nih ai thaw timi cu atu ni nihin na hrimhrim ah hin paradise ah keimah he kan um ṭi lai. Hi mifir pa vailam chung a ummi pa kha nunnak caan ṭha ngei seh law a hlan a nunning kel ah cun a nung hrimhrim ti lai lo. Jesuh ca hrimhrim ah a nung lai. Jesuh ah ai lawm lai i Jesuh thawngṭha hi a chim hrimhrim lai timi zumhnak ka ngei. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih he an i ton caah a si. Cucaah cun Jesuh Khrih he i ton tikah hin tharnak nun tharnak hi a chuak zungzal ti hi hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih he i ton tikah hin ser tharnak hi a chuak zungzal hika zawn ah timi cu Jesuh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Zei ruangah dah mithar cu kan si a hau? Zei ruangah dah mithar cu kan si a hau? Ti si cun van thar le vawlei thar khi zeizong vialte a hlunmi um khawhnak hmun a si ti lo. A tharmi lawng um khawhnak ding si. Van thar le vawlei thar Bawipa nih a ser te dingmi khi zei ruangah dah nang le kei zong kan thar ve a hau ti cun khi hmun kan um khawhnak ding ah khin a tharmi lawng a ngah. Ser tharmi lawnglawng um khawhnak hmun a si. Van thar le vawlei thar kan um khawhnak ding ahcun kan nih zong he ser tharmi kan si ve a hau i cu ser tharmi kan si khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih he kan i ton hrimhrim a hau ti hika zawn ah hin vun nolh lengmang ka duhmi a si ko. Zeicah ti si si ahcun hika zawn ah hin ka vun langhter ta rih lai. Hi ser tharnak rian a ṭuantu hi ahodah a si ti si si ahcun Hi sertharnak rian a ṭuantu hi hodah si ti si si ahcun caang 18nak ah timi cu hi vialte a tuahtu cu Pathian a si. Pathian a si. Sertharnak rian a ṭuantu hi Pathian a si. Jesuh Khrih thawngin Pa Pathian nih Jesuh Khrih thawngin kannih a ral a simi kha a hawi ah a kan thlen ee ti kha Pathian bia nih a kan chimhmi si. Sazun nu le pa hna hika zawn ah zeidah nawlbia he kan chim lengmang? Nawlbia zulh kanmah tuahnak he zeidah kan chim lengmang hnga, kan ruah lengmang hnga? Zeiruang dah kanmah hi kan i zoh lengmang hnga hi khamhnak ah hin? Zeiruang dah Pathian hawi kan sinak ah hin kanmah kan ti ve lo, kanmah kan tuah ve lo ah tiah kan ti peng hnga? A si hrimhrim lo hi vialte khamhnak rian, sertharnak rian a ṭuantu cu Pathian lawnglawng a si. Cucaah cun ahohmanh nih kho tiah Pathian bia nih a kan ti kha si cu. Cucaah cun hika zawn ah Jesuh Khrih nih ti nawlbia zulhnak in a si lo, rawl ulhnak zong in si lo, Khrihfa chungkhar i kan ṭhannak zong in a si lo, sertharnak kan ngah he nu le pa hna. Khrihfa community ah kan ṭhannak thawng zong hi a si lo. Jesuh Khrih thawng lawng in Pa he kan i rem i cu lawng cu a si lo, Pathian hawi ah kan i cang ti hi hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. A ral kha a hawi ah a kan thlen. Cu lawng a si lo. Sertharmi vialte hna cu rian a kan pek chih. Rian a kan pekmi cu zeidah si cun midang kha a hawi i Pathian hawi i ser ve ding rian a kan pek ti kha hika zawn ah vun chim ka duhmi a si. Thawngṭha thawngin Pathian hawi ah nang le kei kan cannak a si. Pathian sin kan phak khawhnak si. Midang zong kha Pathian sin an phak khawhnak ding cu thawngṭha lawnglawng a si ti he vun langhter ka duhmi a si. Hika zawn ah hin Cathiang nih a kan timi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin a hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sualphawtnak ding caah cazin chungah a khumhpiak hna lo. I kannih cu a hawi i a ser hnanak biachim kha a kan fial ee. An sualnak vialte hna kha cazin ah a khumhpiak hna lo ee. Nulepa hna, midang sin i Pathian bia kan chim hlan in kanmah hi kan chim a kan chimh hmasat a hau. Kanmah hi kan theih hmasat hau. Kanmah hi Khrih he kan i ton hmasat a hau. Kanmah hi Khrih he kan i ton hmasat a hau. Midang siaherhnak ding caah hin kanmah a kan ngeih lo sisi ahcun midang pek khawh a si lo cu. Naitia Bible study mino he kan tuah i Rome a ngan pakua kan zoh i cuahcun tampi sia thang te nih a kan hruai, a kan nun a kan challenge mi a um. Cucu zeidah si ti cun Paul nih hin ka miphun hna Pathian Pathian he i rem hna seh ti hi ka duh tuk ee ti. Pathian he an i rem khawhnak ding ahcun keimah hrimhrim he Pathian he kan i hlat zongah a poi lo ee ti a ti. Ziah zeiruang dah cutluk in Paul nih midang siaherhnak hi a ngeih hnga ti khi question kan halmi si. Ya nang le kei ta midang siaherhnak kan ngeih lo ti kha question kan i hal ṭhan. Zia midang thlarau tlau dawtnak kan ngeih lo. Zia midang siaherhnak taktak hi khamhnak fiang Khrih ngai tongmi tiah kan i ti cio ṭung hna. Zia zeidah siaherhnak kan ngeih lo ti kha question kan i hal cio mi si. Keimah pumpak in ka thawkmi cu Pathian dawtnak ka theihmi hi dara a tlawm tuk ti hi a si. Zeicahti cun Pathian dawtnak a tep takmi Khrih ngai tong taktakmi nih cun an um an ṭhu thiam lo dakaw. Dawtnak kha thawngṭha chimnak zongin an langhter. Midang zong haw Khrih hawi an can khawhnak ding kha an chimh ve hna ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun kanmah hi Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam ti kan theih hnuah midang zong na sualnak Pathian nih an ngaihthiam ti kha kan chimh khawh ve hna lai. Zeicahti cun Bible nih a kan cawnpiakmi cu kan sualnak hi kan lu cung i samfa nakin a tam deuh ee ti. Mi vialte hna nih hin kan theih a haumi, nangmah zong zumtu zong si usih, zum lotu hna zong nih kan theih dih a herhmi cu zeidah si ti cun Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam ti hi a si. Voi tampi kan chim nain kan nunnak ah kha rian a ṭuan taktak lo. Kan nunnak taktak ah kan cohlang lo ma kha. Kan nunnak a hlan taktak lo. Zeitluk in dah kan sual a tam sin tunai Bible ah ka relmi Salm 40 a hme lei nih a timi cu ka sualnak cu ka lu cung samfa nakin a tam deuh a Bawipa. Kan sualnak zeitluk in dah tam? Tuni biakinn kan phak hlan i kan ruahmi sualnak hmanh zeitluk in dah tam cang? Kan tuahmi sualnak hi pumhnak chung kan um te lio hmanh kan ruahnak kan sualnak a tam cang ning maw? Kan sualnak hi rel ding ah cun rel cawk ding a si lo. A tam tuk leng luangmi a si. Spurgeon nih ai thawh e a timi cu kan sualnak, minung kan sualnak hi kan mitthli le kan tuahnak nih a thianh kho lo ee. Nulepa hna, ka mino hawi vialte hna zong kan zapi te kan sualnak vialte hna hi mi zeihmanh kan mitthli kan ṭah lenmi nih khin a thianh kho hrimhrim lo. Khemkai i kan i ṭhangphaw kan mitthli tlakmi vialte zong a thianh kho lo. Zeihmanh nih a thianh kho lo. Kan thil ṭha tuahnak zong nih kan sualnak kha kan lungthin a um i lungthin cu kholh khawh a si lo, tiin tlengh khawh a si lo. A kan ṭawl khotu ahohmanh kanmah ah hin a um lo. Ho lawnglawng ah dah um ti si cun Bible ah kan cawnpiak. Bible nih fiang te timi cu kuat khat John a ngan pakhat a me pasarih a timi cu a fapa Jesuh thisen nih kan sualnak vialte a kan thianh dih ee ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sualnak vialte a ti. Kan sualnak thianhpiak cuahmah zong kan si atu lio ah hin. Jesuh sin kan phak hlan tiang a kan thianh cuahmah liomi kan si. A sunglawi. Kan mitthli nih kan sualnak nawt kho lo natein a fapa Jesuh thisen nih kan sualnak vialte a kan thianh dih. Ai dawh tuk, a ṭha tuk. Isaiah chungah Isaiah nih zeidah prophecy biathli a rak thla ti si a chimmi cu nikhat khat ah cun Pathian nih ai thaw timi cu an sualnak vialte hi ka ngai ka ngaihthiam dih hna lai ee ti kha Isaiah a ngan 43 a hme 25 a Okay, ka zawn ah vun langhter ka duhmi cu minung tampi Laimi zongah kan vun cawh sual lo ding a biapi ngaimi ka lungthin a nai hrawng um ngaimi cu cawnpiaknak ah hin si. Mi tampi nih cun Old Testament kha Biakam Hlun kha New Testament cawnpiak bantuk tu ni ah kan i cawnpiak rih. Cucu zeidah si ti cun Bawipa cu daw law thluachuah an pek lai, thluachuah thluachuah hi kan chim zungzal, ngandamnak zong rumnak zong Bawipa nih an pek lai ti hi chim cio taktak mi a si. Sihmanhsehlaw ka zawn ah theihter ka duhmi hna cu Biakam Hlun ah cun Israel mi hna kha Bawipa nih bia a kamh taktak ko hna, thluachuah a kamh taktak ko hna. Thluachuah a kamhmi hna cu thluachuahnak cu rumnak a si ko, len a si, ram a si. Cun cu lawng si minthannak te hna zong kha a kamh ko hna. Israel mi hna cu a kamh bak hna. Zeiruang ti si anmah thawngin Pathian nih a min lian nganter a duh. Sihmanhsehlaw New Testament ah cun kha thluachuah rumnak vialte hna kha pakhat ai tel ti lo. Zeitu dah bia kan kam ti si cun sualnak ngaihthiamtu kha Pathian nih bia kan kamhmi si. Rumnak ngandamnak vialte ai tel ti lo. An sualnak ka ngaihthiam hna lai tein ti tu kha pa nih bia ai kamhmi a si. Cucaah cun hihi kan tlaih ding a biapi taktak. Isaiah nih timi cu an sualnak vialte ka ngaihthiam hna lai ee ti hi prophet Isaiah nih bia a rak chimmi a si. An sualnak vialte hna cu nichuah nitlak chaklei an i hlat bantukin kanmah sinin ka hloh hna lai ee tiah ti. Cucun Jesuh Khrih vailam cung i a thih tikah cun Jesuh Khrih vailam cung i a thih tikah cun Pa Pathian nih tehte a khaanmi cu zeidah a si ti cun an sualnak vialte ka ngaihthiam cang hna ee ti. Annih caah ka fapa a thi ee. An sualnak vialte ka ngaihthiam hna ee ti. Hebrew a ngan pahra a hme 18. Hebrew a ngan pahra a hme 17 18 kan zoh sisi ahcun sual ngaihthiamnak raithawi piak cangmi hna caah cun an sualnak ngaihthiamnak ding caah raithawinak dang zeihmanh a herh ti lo ee ti. Nulepa na kan sualnak ngaihthiamnak raithawinak ding caah hin a hlan lio ahcun saram thi sen in an thawi cio hna kan theihmi si. Saram thi cu a sifak deuhmi hna nih lai leng an ti, a rum deuhmi a ti kho deuhmi nih an ngeih ning cio in rai an thawi hna. Sihmanhsehlaw kannih chan ahcun kannih caah cun Jesuh Khrih nih a thisen thengte kha i put in kan sualnak kha a kan ngaihthiam ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duh. Kha sual ngaihthiamnak kha mi vialte hna nih an theih a hau ee ti kha hika zawn ah Cathiang nih a kan chimh mi si. Kanmah lawng thei loin midang nih an theih khawh ve nak ding hi kan chim a hau ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Kuatkhat John a ngan pahnih a me pahnih ah Bible thiang nih a kan timi cu kan sual ngaihthiam kan sinak cu Jesuh Khrih thawngin a si ee ti. Kanmah sualnak lawng si lo ee, mi vialte kan sualnak a kan ngaihthiam ee ti Pathian bia nih a kan cawnpiak. Cacun nu le pa hna, hika zawn caan ah hin sual ngaihthiam piakmi kan si. Khrih thawngin pa he ei remmi, Khrih thawngin pa he ei hawikommi kan si. Sualnak vialte thianh piakmi kan si cang caah midang zong kha Pathian he an i rem khawhnak dingah rian a ngeimi, rian a ṭuan ve dingmi kan si ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Sicun caang kulnak te kha ka vun kal ṭhan lai. Zeitindah Pathian nih thawngṭha phakter vawlei hi a duh ti cun atu nai zongah ka vun langhter e. Caang kulnak ka vun rel ṭhan lai. Cucaah Khrih lamkaltu bantuk kannih cu kan ra. Kannih nih kan i nawl hna hi Pathian nih an nawl hna bantuk a si. Pathian he i rem ko u tiah Khrih min in kan nawl hna tiah. Cucu Pathian biatak a si. Khrih lamkaltu Pathian nih zeitindah vawlei hin thawngṭha phakter a duh ti si si ahcun santlai lomi nang le keimah tete hi hman a duh. Cathiam lo tete, mi nih zeirel lomi, fimthiam lomi tete hi Bawipa nih hman a duh ti hi chim ka duhmi a si. Zeiruang ti cun vawlei ah zeiruang dah Bawipa nih mifim, miṭhawng, mithiam hna a hman hna lo ti si si ahcun mirum, mifim, mithiam hna nih cun an ṭhawnnak, an thil ti khawhnak kha an i porhlaw lai. Sihmanhsehlaw santlai lo tete, mi chanbau tete Bawipa nih a kan hman duhnak cu zeicah ti si cun kanmah ah si lo, Bawipa a si tiah kan ti khawhnak ding caah a si. Cucaah cun Bawipa nih thawngṭha a phakter duh he santlai lo tete kanmah tete he hman a duh ti he hika zawn ah vun chim ka duh. Paul nih Korin khuami hna a auh hna bantukin tuni caan ah nan sinah vun au ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun Korin mi hna sinah a timi hna cu Pathian nge i rem ko law tiah auh hna bantukin nu le pa hna ka zawn mino hawi vialte hna nan sinah chim ka duhmi cu Pathian he rem i zuam ko hna usih ti he vun chim ka duhmi a si. Pathian he rem i zuam ko hna usih. ti hi vun nolh ṭhan ka duhmi a si. Zeicah ti si si ahcun biahalnak tuah ka duhmi cu Pathian he kan i rem lo a si si ahcun kan nunnak hi ṭih a nung taktak e. Na nunnak hi a him hrimhrim lo ti hi hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Cacun biahalnak vun tuah ka duhmi cu Jesuh Khrih he nan i tong taktak maw? Jesuh Khrih hi na nunnak taktak lungthin taktak in kan i tong taktak maw? Kan nunnak taktak ah Jesuh Khrih hi kan i tong taktak maw? Kan au sawsawh ve lengmang maw? Or si lo ah kan nunnak taktak ah Jesuh hi kan bawi a si maw ti hi hika zawn ah hin vun hal ka duhmi a si. Zeitluk in dah Pathian he i ton lo ṭih a nun, i rem lo ṭih a nun ti si si ahcun vawleicung mi vialte hna nih hin in dirpi ko hna hmanh seh vawleicung mi vialte hna nih in bawm ko hna hmanh seh Jesuh Khrih hin na lei ah a ṭan lo si si ahcun zeihmanh na si hlei lo ti hi chim ka duhmi si. Vawleicung mi vialte nih in dirpi ko hna hmanh seh sihmanhseh Jesuh Khrih he nei rem lo si si cun zeihmanh kan si hlei lo ti hi chim ka duhmi si. Sihmanhseh Jesuh Khrih he kan i rem si si ahcun vawlei mi vialte hna nih hin kan hua ko hna hmanh selaw teitu vialte hna nang teitu kan si deuh. Zeihmanh a poi hrimhrim lo Jesuh Khrih hi kan zeizong a si ti hi ka zawn hen vun langhter ka duh ṭhanmi a si. Thomas Watson nih a chimmi cu zeidah si ti cun God is the sweetest friend but the worst enemy ti te. Zeidah sim chim ti si cun Pathian cu hawi ve hawi le vialte lakah a ṭha bikmi a si. Hawi le lakah a thlumal bikmi a si natein ral ti tham ahcun ṭih a nung bikmi ral a si ee. Cacun nu le pa hna ka vun nolh rih lai. Pathian he rem i zuam hrimhrim ko. Pathian he rem i zuam hrimhrim ko hna usih. Ai remmi zong rem chinchin i zuam hna usih ti hi hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Tuni caan ah siamang nih hika zawn ah Bible ah kan relpi mi kha Philippi a ngan pahnih chung te kha vun langhter ka duh. Jesuh Khrih cu nikhat a ra te lai. Cuahcun Jesuh Khrih a vun rat tikah cun mi vialte nih te vancung ummi si hna seh, vawlei ummi si seh, vawlei tang i ummi si hna seh te kan zapi te kan khuk kan i bil dih lai te. Pathian kan Pa upatnak peknak ding caah cun lei vialte nih te Bawipa Jesuh cu Bawi a si tiah an ti lai te. Jesuh cu Bawi a si lai an ti tikah ruah a ummi cu hi ah hin mi phun hnih lawng kan um lai. Pathian ah ai remmi le Pathian ai rem lomi an si lai. Khoika dirhmun in dah na au te lai? Na au hrimhrim ko lai. Pathian he ai remmi dirhmun in maw Jesuh cu Bawipa a si tiah na ti lai siloah Pathian he ai rem lomi lei in dah Jesuh cu Bawipa a si tiah na ti te lai. Kan mitthli he kan chim te lai sual fawh he ṭi a nung taktak. Nganh sual a fawi te, biatak chungah ka um rua tiah i ruah sual a fawi te, a tak ah vun li hloh taktak cu Khrih vun rat tikah nganh sual lanhtak sualmi he a fawi te nu le pa hna. I nganh sual he a fawi taktak. Zei ruang ti cun ka chim lai. Hi ka zawn ah hin cawnpiaknak ka kalnak ah hin nu le ka nu le ma cu cun bak mi ka zumh lonak ai thok mi cu zeidah si ti cun cawnpiak ka kalnak ah kan nu le pahnih thla cam kho bak mi pahnih ka hmuh hna. An thlacam zong sau, an thlacam zong thaw, thlacam an cah zong an thiam tuk ma kha tikah oh bia a kan leng, a kan leng i a dongh lai ah ṭin lai ah a kan leng i ah Pathian ṭhatnak khan chim kha a ummi hna minung khan tam pah ca khan kha zangfa ten hohmanh i hlen ding si lo khamhnak kan fian le fian lo he Khrih he kan i ton le ton lo he tha ten i chim ko si Pathian sinah kan chim si minung sin kan chim si lo Pathian he kan i ton lo cun thlacamnak zong kan i bawm hna lai tiah ka ti anmah pahnih ca chim ding ah ka ruat hna lomi cu cu thlacam a thang bikmi nu le pahnih bak cu an pahnih bak an dir Jesuh Khrih he kan i tong taktak lo an pahnih bak an chim Midang vialte cu ka an ṭhu ko cu. Ka khuaruah bak har. Oh, a si tak. Thlacam rak than tuk zong le thlacam rak sau tuk zong hi a si lem lo mu ti he ke. Cun cun khua a ka ruahter cu cun khi si herhnak ting he dakaw hi hi ka chimmi si cu kanmah le kanmah i hlen sual hi ṭih a nung tuk cu. Nu le pa hna, Khrih ngan ei rem lo cun zaangfah tein i rem hrimhrim aw. Paul nih Korin mi hna a nawl bantukin ka hin kan nawl ve hna. Kanmah cio tein Khrih hi kan ton hi a hau taktak dak aw. Hi a thluam thlam ah hin i zat ding a si ti lo. Nizarh ni voikhat rai thawng ṭha chim ngai i vun ṭin philh dih a si lo. Cucaah cun nifate hi Khrih he kei tong taktak maw keimah hi ti hi vun i check tuan hau si law ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Cacun ka nu le ka pa hna, ka mino hawi hna, kan i nganh tak sual lai ti phan um ko ruah ahcun phan um bak ko. Hi ti ka ti tikah khin nam, nam kan piangthar lo ah ka ti duhnak si lo. Piangthar mi cai piangthar ko na ten khi siherhnak te kan chimmi khi si. Cacun Pathian he ai rem lomi na si cun nangmah na thinphannak le ralchiatnak kha chia dih law Bawipa sinah ralṭha tein Bawipa zaangfah tein ka tong ve ko tiah bawmh rak hal ve ti he hika zawn ah chim ka duhmi si. Cucaah cun lungthin he a zer tuk. Lungthin ka chim zungzal. Lungthin he a zer tuk. Chiakha tuk. Khuaruahhar fih a nunning. Khuaruahhar taktak a si. Cacun ka nu le ka pa hna Jesuh Khrih a rat tikah khoika lei in dah na dir te lai? Khoika lei in dah kan dir te lai? I ruah ding a phu taktak ti he chim ka duh. Caan he zeimaw zeican kan ngei ti lo a fiang ko. Cucaah cun zaangfahnak caan kan ngeih lio te hin a Pathian he i rem hna usih tiah Paul nih Korin mi hna a auh hna bantukin vun auh kan duh ve mi hna a si. Zeitindah Pathian he cun kan i rem lai? Pathian bia ka vun rel lai. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo, sihmanhseh kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai ee. Khrih he kan i peh a si si ahcun a ti. Khrih he i peh, Khrih he i ton a si si ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve. Pathian kan i remnak cu Khrih he i peh si rawl ul thlacamnak in a si lo. Atu ah hin vun langhter ka duhmi nai tiah news ah ka hmuhmi cu minung tam taktak rawl ulnak in an thi ee ti kha news kha hmumi zong nan um lai. Cucu an pastor pa nih vancung kai duhmi cu rawl ul u law ti ti hna ti. A ṭih a nung. Pathian he i remnak khi khi a ṭhing te khi si ko. Khi an rak aupi cio lengmang mi te khi a si ko e. Kum tampi passing an i chanmi kanmah Paul nih passing a vun chanh hna church father pawl church father pawl hna nih kanmah kan u le kan pa le kha passing a vun chanh hna i Thiang Thlarau hmangin ka tu kan chan ah hin passing a run kan chan in nan hmai te mi nih rak chim cia mi rak teh cia cang mi te kha hika zawn ah kan chimmi si ko. Pathian he kan i remnak cu zeidah si? Khrih he i peh si ko, Khrih he i ton ah a si ko tiah vun chim ka duhmi a si. Biahalnak tuah ka duhmi cu Jesuh he a thi taktak maw ti si. Jesuh hi a thi taktak maw? Kannih nih kan theih tawk ahcun Jesuh a thi tiah zaangdam tein kan ti nain kan umnak culture ruah tikah Jesuh a thi ti hi fawi tein kan chim kho lo cu. Ziah zeitindah proof khoi na kan pek khawh lai? Zei khoi khoi dah Jesuh khi a thi tiah nan timi history zong ṭha tein kan proof u tiah an ti lai. Natein hika zawn ah vun chim ka duh cu Jesuh Khrih hi kan Bible lawng nih hin a thi tiah a ti lo cu nu le pa hna. Jesuh Khrih kan Bible lawng nih a thi vailam cungah an tah tiah kan Bible lawng nih proof a tuah lo. Zeizong nih dah tuah ti cun Josephus an timi pa hi Israel mi hna tuanbia a ṭialtu pa si. Cu tuanbia ṭialtu pa nih cun Jesuh Khrih hi vailam ah an rak tah taktak dakaw ti tuanbia a ṭial ve. Jesuh Khrih hi vailam ah an tah taktak ti hi tuanbia kan biaknak chung si lomi biaknak dang nih a si ko ee tiah a proof an ngeihmi si. Cucun Jesuh Khrih a thi si cun zeicah dah Jesuh cu a thih ti question a pahnihnak a ra cang. Jesuh Khrih cu zeicah dah a thih ti cun amah sualnak maw Jesuh Khrih cu a thi? Silo Jesuh Khrih cu vawlei cungah zeidah a tuah? Jesuh Khrih nih vawlei cung a tuahmi cu nan theihmi si thil ṭha lawngte misifak kha a bawmh hna, misifak a ṭanpi hna i mi ngandam lo kha a damter hna i mitcaw kha an mit auter hna, kebei kha a kalter hna i rawl a dangh hna i thil ṭha lawngte vawlei cungah a tuah. Biaceihnak hmun thum ah an chuahpi kan theihmi a si. Hmun thum ah a sual an kawl nain amah sual ruangah pakhat hmanh an hmu lo. Sihmanhsehlaw amah sualnak a thi loin aho ca tu dah thi ti cun kuat hnih kuat khat Korin a ngan 15 a hme pathum pali ah kan chimmi cu kan sualnak ruangah Jesuh Khrih cu vailam cungah thihter a si ee. Bawipa hna, hihi thawngṭha dawk a si cu. Kannih cu kan i ziak tuk cangmi lai hihi. Kan i ziak tuk cang kho men vun ruah taktak tikah cun thawngṭha a si. Kan biaknak muru cu mi hi a si. Cucu Jesuh Khrih vailam cungah a thi. Cu lawng a si lo. Pathian he kan i rem khawhnak ding caah ni thumnak ni ah thawhter a si ti hi hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Vailam cung a thih lio ah khan Pa Pathian nih Jesuh Khrih a zoh tikah khan Jesuh Khrih a hmu lo. Ahodah a hmu ti cun vawlei misual kan sualnak vialte nangmah le keimah kan sualnak vialte kha vailam cungah a hmu. Cucu kan sualnak a hrawmter tiah Baibal nih a timi khi si. Ayo. Kan sualnak a hrawmter tiah a timi kha si. Ka zawn ah. Sorry. Ah, dih cang ko. Okay. Zeitindah si ti cun kan sualnak a hrawmter ti kha a si. Vailam cungah. Kan sualnak a hrawmter i sihmanhseh thihnak in a vun thawhter ṭhan hnu ahcun zeidah cang ti cun Pathian nih kanmah a kan zoh tikah khan kanmah ah a kan hmu ti lo. Hodah a kan hmuh cang ti cun kan chung i a ummi Jesuh Thlarau tu kha hmuhmi si. Cucaah cun pei ni donghnak bik ah kan dir te lai tikah Pathian hmai kan dir te lai tikah khin keimah timi um te lai lo. Kan tuah timi um lai lo. Kan si timi um te lai lo. Amah Jesuh Khrih nih a ka tuahpiak caah ka ka phan ee ti lawng hi um te lai. Jesuh Khrih lawnglawng hi kan thangṭhat te lai. Aw Bawipa tiah kan ti lai. An chim ciomi ka vun chim ta lai. Mifir pa hi ka zawn ah hin vailam an tahmi pa kha ka vun lak ta ṭhan lai. Vancung ah a phan lai cu mu kha pa kha. Vancung ah a phan lai i Peter hna sinah a vung phan lai. Lamkal zultu vialte hna sinah a vung phan lai hei si kaw. Zumtu vialte Abraham vialte kan pale vialte hna sinah a vung phan lai i annih nih rak zeitindah ka hmun na phak te bia an hal tikah Khuaiar na cawng bal maw ti an hal lai cu mu. Cawng bal lo cu mu. Nai pum bal maw ti an hal lai. Ai pum bal lo. Bible na rel bal maw? Rel bal lo. Thla na cam bal maw? Cam bal lo. Zeitindah nang na phak khawh i ka zawn he? Zeitindah nang na rat khawh na phak khawh ti an hal. A leh laimi hna cu vailam cung i a lai an tahmi Jesuh Khrih thawng in ka hmun ka phan ee. Amah Jesuh nih pei na ra kho tiah a ka ti cu ti lawng he a ti te lai. Jesuh Khrih nih na ra kho a kan ti caah nang le keimah he kan kal khawh lio caan si. Nu le pa hna atu caan hi caan ṭha si. Jesuh Khrih nih na ra kho te innka a kan onh cuahmah lio si. Innka a kan onh lio tein lut hna usih. Innka a khar cang hnu ahcun zeitin hmanh in ngaihchihnak caan kha a luan cang hnu ahcun caan um ti lo. Noah chan ah khan Noah lawng an khar cang hnu ahcun Noah innka kan ong kan i zumh ko tiah an ti len natein Noah kha Noah nih kha mipi aunak aw kha zeihmanh a thei ti lo. Zeicah ti sin zeidah a theih ti lo ti si si ahcun kha an pawng hrawng thlichia le tilet thawng nih khan Noah hna kha a phihter cang. Cu ve bantukin Jesuh Khrih a rat tik i Zion lawngpi kan ti lengmang mi khar a si tikah cun Bawipa kan zumh ko a tak pei na si ko hi tiah kan ti te tikah innka kan hong ko Bawipa kan i zumh ko a tak na si ko hi tiah kan ti len innka kan king i kan thahreng in kan au len zongah khin Jesuh nih cun zeihmah a kan thei ti te lai lo. Zeicah ti si cun a dawtmi a fale vialte hna nih kan thangṭhatnak nih khan a hna a chehter ve cang lai. A theihmi cu a fale hna kan thangṭhatnak aw lawng kha a theih cang lai. Cucaah a dang aw kha a thei ti lai lo. Cacun nu le pa hna caan ṭha kan ngeih lio Khrih he kan i ton khawh lio Jesuh Khrih nih na ra kho fawh hi a kan ti lio te hin Jesuh sinah hin kal ko hna usih ti he vun chim ka duhmi a si ti kha tuni caan ah hin nan sinah Pathian bia tawi tein chim ka duhmi si. A ṭhami um cun Bawipa in thlua kan chuahpiak ko seh.